Hart var tekist á um þriðja orkupakkann á Alþingi í dag er umræðan hélt áfram að loknu hléi sem samið var í vor. Þingmaður Viðreisnar sagði Miðflokksmenn halda áfram sama samhengislausa bullinu áður. Stjórnarandstaðan í Bretlandi hefur brugðist harkalega við eftir að Boris Johnson forsætisráðherra ákveða að framlengja þinghlé fram í miðjan október er aðeins hálfur mánuður verður áður en að Bretar eiga að yfirgefa Evrópusambandið. Seðlabankinn lækkaði stýrivexti 0,25% í dag. Seðlabankastjóri sér fram á frekari vaxtalækkanir gangi verðbólguspár eftir. Hagvaxtarhorfur hafi versnað vegna dráttar á endurreist ferðaþjónustunnar. Hver Íslendingur losar að meðaltali 650 kíló af sorpi á ári sem hið fjórða mesta í Evrópu. Umhverfisráðherra segir í skoðun að setja flokkunarskyldu á heimili og fyrirtæki. Gott kvöld. Fyrri degi umræðu þriðja orkupakkann á Alþingi er við það að ljúka. Umræðan var tekin upp að nýju eftir hlé sem samið var í vor. Sigríður Dögg Gunnarsdóttir fréttamaður er á Alþingi. Það var hart tekist á í þingsal í dag. Já, það neistaði milli ólíkra fylkinga hér á Alþingi í morgun. Fundurinn hófst klukkan 10:30 og stendur enn, en honum á að ljúka klukkan 8, það var sami það og það er útlit fyrir að það takist. En sem áður er það Miðflokksmenn sem eru með hvað hörðustu gagnrýnina og það var Ólafur Ísleifsson sem fyrstur í ræðustóli morgun. Hann sagði Íslendinga bera ugg í brjósti yfir þriðja orkupakkanum. Formaður utanríkismálanefndar gagnrýndi hvernig Ólafur vísaði í álit sérfræðinga sem komu fyrir nefndina og formaður Viðreisnar sagðist undrandi á málflutningi Miðflokksins. Við skulum fara aðeins yfir það helsta sem framfór hér í dag. Spurningunni sem var varpað fram hér við upphaf þessarar umræðu hvers vegna ætti yfir höfuð að samþykkja þetta hefur ekki verið svarað. Og ég velti því fyrir mér hvernig það er að sitja nefndafundi og snúa svona oft út úr orðum háttvirtra og góðra fræðimanna sem koma þar fyrir nefndina. Hér er bara framhald á sama samhengislausa bullinu og búið er að vera að flytja í þessu máli frá upphafi. Ég heyri að ég er enn svo hugleikinn, hæstvirtum ráðherra, hann treyst sér ekki til þess að svara einn einustu spurningu, heldur áfram með, já, ég held að ekki hægt að kalla hana en þráhyggju sína, gagnvart mér. Já, sjálfsögðu, við erum öll þar, við erum öll þar. Háttvirtur þingmaður, þú ert búin að átta á sig, þetta gengur allt út af þig, allt út af þig. Ég meina þriðji orkupakkinn, þetta er aukaatriði, þetta er allt háttvirtur og við erum öll með þráhyggju út af þér. Ha, og við bara getum ekkert hugsað annað en þig. Já, umræðan róaðist dálítið eftir hádegi þó að væri áfram tekist á málið. Það sem var ólíkt umræðan frá því voru að núna tókuðu þingmenn úr öllum flokkum þátt og þar á meðal formenn stjórnarflokkana. Þannig að það var ekki lengur að ræða einræðu Miðflokksmanna málið. En við skulum fara yfir það hvað málið snýst. Umræða ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 93/2017 breytingu á fjórða viðauka orku við EES-samninginn 700. 70. og 7. mál þingsályktunartillögu utanríkisráðherra eða þriðja orkupakkan er sú lengsta í sögu Alþingis. Þegar núverandi þingi sem á hófst 11. september var frestað í júní, höfðu þingmenn fundað í samtals 865 klukkustundir. Þar af var rætt orkupakkan í 138 klukkutíma eða rúmlega 15% af heildartímanum. Einn fundurinn orkupakkan stóði meira en sólarhring. Þingmenn Miðflokksins töluðu langmest og oftast hver við annan. Og umræðan stendur enn. Pakkin kom fyrst til umræðu á Alþingi 2010. Þriðji orkupakkinn hefur orðið eitt af umdeildustu málum Íslands síðustu ára. Hagsmunasamtökin Orkan okkar söfnuðu í vor 13.500 undirskriftum gegn honum. Í sumar hóf hluti sjálfstæðismanna samskonar söfnun en ætlar ekki að skila undirskriftum fyrir atkvæðagreiðsluna 2. september.
Þriðji orkupakkinn var afgreiddur úr Evrópuþinginu árið 2009. Með honum á að tryggja frjálsa samkeppni á markaði Evrópusambandsins með raforku og gas. Ísland eina landið sem á eftir að samþykkjan, en hann getur ekki tekið gildi nema öll ríki hafi veitt samþykki sitt. Öll eftaríkin geta sótt undanþágur og hefur Ísland þegar fengið nokkrar. Meðal annars þarf ekki að breyta eignarhaldi á landsnetim og ákvæði jarðgas eiga ekki við hér. Stjórnvöld fullir það að ekki megi leggja hingað sæstreng nema með samþykki alþingis. Mikill fjöldi sérfræðinga hefur verið dreginn fram til þess að greina áhrif og afleiðingar þess að samþykja orkupakkan og þeir hafa ekki síður ólíkar skoðanir. Felur þessi þriðji orkupakki Evrópusambandsins í sér valdaframsal? Já, ég býst nú við að maður verði að svara þeirri spurningu játandi. Ríkisvald er að einhverju leiti framsal til alþjóðlegra stofnana. Og ef einhver ætlar að fara að leggja sæstreng í trássi við vilja íslenska stjórnvalda, þá er það hreinlega fullveldisbrot sem hægt að bregðast við með beitingu valds. Fyrstu, 125, den dreier seg om de eiendomsrettslige forhold. Og der står det at denne traktat berører ikke de eiendomsrettslige forhold. Og það alrangt. Ég tek það sérstaklega fram í minni greinagerð fyrir þá sem að hafa lesið hana. Það augljóst að ég fer vandlega við það að EES-samningur í gildir einmitt um raforkumál hér á landi. Hversu erum við þá að samþykkja hennan orkupakka og veikja þar með varnir okkar í hugsanlegum samningsbrotamáli sem verður höfða gegn okkur? Ég sé ekki bara á hvað hátt þetta á að heita logist. Ef menn eru komnir á þann stað að þeir eru farnir að fullir að íslenska ríki verið dæmt skaðabótaskylt vegna sinjunar fyrirtæki sem vill leggja sæstreng, þá held ég að þetta sé orðin sko hrein lögfræðileg vísindaskáldsaga. Þó að umræðan sé gagnleg málefni sem snúa að orkustefnu Íslands og mjög mikilvæg mál, að þá þriðji orkupakkinn einfaldlega ekki atriði eins og yfirráð yfir auðlindinni eða lagningu sæstrengs. To raise the EI agreement in my view would be a wise thing because we have seen now in the context of Brexit and in the context of the negotiations between the Union and Switzerland that the alternative the Union would offer you would be this Ukraine mechanism where you would de facto accept the competence of the European Commission and the jurisdiction of the European Court of Justice. Já, við ræddum við forsætisráðherra og utanríkisráðherra auk formanns Miðflokksins og Viðreisnar hér í dag og spurðum hvað þeim fyndist umræðan eins og hún hafi verið hér á þinginu í dag. Og þeir sem styðja málið eru almennt sammála að fátt nýtt hafi komið fram, en Sigmundur Davíð formaður Miðflokksins var því algjörlega ósammála. En það áhugavert að frá þeim sem hafa gagnrýnt eitthvað mest hefur ekkert nýtt komið fram. Ég tel mikilvægt að við ræðum þessi mál þar sé í stærra samhenginu meira og þá er ég að vísa sérstaklega til orkumáluna því að flesta sem er rætt í kringum orkupakkan tengist orkupakkanum ekki. Hún dregur fram það helst að þetta voru fyrst og fremst svona pólitískir leikir, pólitískir klækir, gamaldags stjórnmál sem að urðu til þess að þessi mál var fresta. Við áttum að afgreiða í vor. Ég er þeirra skoðunar. Eins og ég var hér fyrir í sumar að þetta mál er auðvitað fullrætt og fullreifað, það hefur verið undirbúningi á vegum þingsins frá 2010 og ég tel að núverandi ríkisstjórn og núverandi ráðherra hafa gengið mjög vel frá málinu og búið vel það. Það sem við sjáum og við höfum séð í umfjöllun utanríkismálanefndar að sérfræðingar eru enn sammála sjálfum sér núna þegar þeir mæta aftur til leiks fyrir nefndina. Þannig að ég tel að það hafi ekkit engar nýjar upplýsingar komið fram sem verði til þess að breyta hér afstöðu fólks. Já, ég var nú að vonast til þess að einhverjir stjórnarliðar myndu lýsa því yfir að þeir væru búin að skoða málið og ekki vissir að það borgaði sig að klára þetta. Það hefur engin slíkur komið ennþá, en þeir eru ekki búin að tala allir, sjáum hvað setur. Nú hefur þið verið haldið fram hér í dag að þið hafi ekki komið með neina nýjar upplýsingar fram síðan í vor. Já, það furðulegt. Það virðist að verið gefin út línanum allir að segja ekkert nýtt í málunum. En svo sjáum við allt sem hefur verið að koma í ljós í sumar, virkilega yfirgripsmikil sérfræðiskýrsla orkunnar okkar og svo atburðir hér á landi og erlendis og svo stærsti kannski bara núna nýlega þegar Evrópusambandið í rauninni sjálft staðfesti áhyggjur okkar. Já, þarna vísa Sigmundur Davíð til þess að framkvæmdastjórn Evrópusambandsins hefur stemmt Belgum fyrir Evrópudómstólnum vegna innleiðinga þriðja orkupakkans, en andstæðum fylkingum hér á landi greinir á hvort að takist að girða fyrir að slík málsókn geti orðið hér
með frumvarpi sem rætt verður hér á Alþingi á morgun. En umræðarnar hefjast að nýju klukkan 10:30 í fyrramáli og standa til klukkan 8 annað kvöld eins og í dag. Það ekki búist við sérstökum látum hér á morgun en aldrei að vita hvað gerist á mánudaginn með sagt þegar atkvæðagreiðslan fer fram. Við höldum áfram að standa vaktina sjálfsögðu hér á Alþingi og kveðjum hérna í bili. Já, takk fyrir það Sigríður Dögg. Og Einar, þið ætlið að halda áfram? Já, við fáum til okkar Sigmund Davíð Gunnlaugsson, formann Miðflokksins og Guðlaug Þór Þórðarson, utanríkisráðherra. Það sló nú dálítið í brýnu milli þeirra á þinginu í dag og Sigmundur segir að Guðlaugur sé með þráhyggju gagnvart sér og kennir honum allt þetta. Við ætlum að ræða þessa þráhyggju en aðallega allt annað, orkupakkan í heild sinni og hvað kom fram í þinginu í dag. Takk fyrir það Einar, við ætlum til útlanda. Stjórnarandstaðan í Bretlandi sakar Boris Johnson forsætisráðherra að grafa undan lýðræðinu með því að framlengja hlé á þingstörfum fram í miðjan október. Þá verður aðeins hálfu mánuður áður en til stendur að Bretar yfirgefi Evrópusambandi. Leiðtogi verkamannaflokksins boðar yfirlýsingu boðar tillögu um vantraust á ríkisstjórnina. Orðrómur áform Johnson sem að lengja þinghléð eða þingslitin í Westminster hafa verið á kreiki í talsverðan tíma, en formleg tilkynning barst í bréfi forsætisráðherrans til þingmanna í morgun. Þingi kemur saman á þriðjudag næstu viku, en síðar í vikunni verður því slitið fram til 14. október. Þá hálfur mánuður þar til ráðgert að Bretar yfirgefi Evrópusambandið. It's a cynical, it's a cowardly move. It's a power grab by the Prime Minister. Clearly rattled, I think, by the moves to stop something that he has no mandate for, which is a crash out Brexit. Sem nákvæmlega það sem stjórnarandstæðingar í Bretlandi vilja hindra og þeir spurðu ekki stóru orðin í dag, fyrst með yfirlýsingum á samfélagsmiðlum og svo í viðtölum. It's absolutely outrageous. Shutting down Parliament in order to force through a no deal Brexit, which will do untold and lasting damage to the country against the wishes of MPs, is not democracy, it's dictatorship. And if MPs don't come together next week to stop Boris Johnson in his tracks, then I think today will go down in history as the day UK democracy died. Stjórnarandstaðan hefur þegar komið sér saman aðgerðir þegar þingið kemur saman á þriðjudag. So when Parliament does meet on his timetable very briefly next week, the first thing we'll do is attempt legislation to prevent what he's doing, and secondly, we'll challenge him on a motion of confidence at some point. Johnson hafnar því hins vegar að hann sé að koma í veg fyrir umræður og tækifæri þingmanna til að hafa áhrif á gang mála hvað varðar Brexit. No, well that is completely untrue if you look at what we're doing and there will be ample time on both sides of that crucial October the 17th summit. Ample time in Parliament for MPs to debate the EU, to debate Brexit and all the other issues. Stýrivextir Seðlabankans voru lækkaðir 0,25% í dag og eru nú 3,5%. Samdráttur að mati bankans aðeins minni en spáðar, einkum vegna meiri einkaneyslu. Hagvaxtarhorfur fyrir næsta ár hafi hins vegar versnað og útlit fyrir að það taki ferðaþjónustu lengri tíma rétt ár kútnum eftir áföll ársins. Sem stendur sig ekki nóg framboð af flugsætum og töfun á því að Icelandair geti tekið max 8 þotur sínar í notkun ráði mestu það að það taki greinina lengri tíma ná sér á strik. Seðlabankastjóri segir verðbólgu horfur góðar sem gæti leitt til frekari vaxta lækkunar. Við erum að sjá meiri samdrátt í framleiðslu heldur við gert ráð fyrir, meiri samdrátt í ferðaþjónustu. Á sama tíma hefur verðbólgu verið að ganga niður. Við sáum að síðasta vetri lækkunum gengi krónar og hækkun launa. Það kom fram í verðbólgu að einhver leiti en við erum að sjá að það ganga niður. Og allt í allt þá virðist hagkerfið vera að bregðast mjög vel við mörg heilbrigð merki sem við sjáum hérna. Aðeins þrjár þjóðir í Evrópu losa meira af sorpi að meðaltali á hvern íbúa en Íslendingar. Umhverfisráðherra segir þetta neysluvandamál og hyggst setja takmarkanir á úrgangslosun. Hagstofa Evrópusambandsins hefur gefið út nýjar tölur losun úrgangs í Evrópu. Tölur frá árinu 2017 sína að Ísland í fjórða sæti með 656 kíló á hvern íbúa. Sko, við vitum það alveg að hérna úrgangurinn hann hrundi eftir árið 2008 sem við náum okkar hæðstu hæðum og hann hefur svo upp úr svona 4-5 síðustu árum farið hægt að róla upp á við aftur og þá má kannski segja að við sjáum það á
byggingakrönum hér á höfuðborgarsvæðinu sem sýnir að það er framkvæmt úrgangurinn sem hefur verið að aukast. Heimilin gerir nú betur en áður. Frá árinu 1990 hefur sífellt minni úrgangur farið til urðunar og meiri til endurvinnslu. Já, fyrirtækjastofnanir geta alveg gert betur. Við sjáum alveg að fyrirtækjastofnanir eru sömuleiðis að taka við sér. En við þurfum að gera enn betur og fyrirtæki þurfa að flokka betur og hérna gera smá skurk í því. Umhverfisráðherra segir að taka þurfi á þessu. Og ég er með í skoðun núna að setja á hreinlega flokkuna skyldu, að skylda bæði heimili og fyrirtæki til þessa flokka og mér finnst alveg komin tími til. Áhersla sé lögð á að takmarka urðun sem mest. Þar erum við núna að stíga mjög stór og mikilvæg skref með því að setja á svo kallaðan urðunarskatt. Það er að segja að við erum að gera það dýrara að urða og við viljum síst í allir úrgangsstjórnum vera að urða vegna þess að það veldur mestri mengun. Og með því gerum við í rauninni endurvinnslu og endurnýtingu samkeppnishæfari. Fyrirtækin byrja mikla ábyrgð í framleiðsluferlinu en allir þurfi að leggja sitt af mörkum. Þetta er í grunninn neysluvandamál. Við þurfum að neyta, hvað ég var að segja, betur og við þurfum að neyta minna. Kona var skotin til bana í Stokkólmi í nótt, tveimur dögum eftir að önnur kona var myrt í Malmö. Innanríkisráðherra Svíþjóðar segist skilja vel að fólk sé órólegt vegna morðana og heitir því að styrkja löggæslu í landinu enn frekar. En alvarlig utveckling er ett av vår tids största samhällsproblem. Lögreglan í Stokkólmi fékk tilkynningu eftir miðnætti skotárás í Vollingby hverfinu í norðvesturhluta borgarinnar. Ung kona sem sögð 18 ára gömul lést af sárum sínum á sjúkrahúsi í morgun. Lögreglan leitar nú tveggja manna sem taldir eru bera ábyrgð á árásinni. Þá leitar lögreglan í Malmö enn manns sem skaut unga konu á förnum vegi um miðan dag á mánudag þegar hún hélt á tveggja mánaða barni sínu. Jag förstår om man är orolig. Jag är också orolig med sin samhällsutveckling när folk skjuts. Så vi har ju ett dödligt våld i samhället som är på för hög nivå. Det har vuxit till samma nivåer som på 90-talet, men våldet har ändrat karaktär. Så det är mer skjutningar eller sprängningar i öppna miljöer idag, närmare människor och bostadsområden. Och det är en allvarlig utveckling. Bara i Stockholm har 12 varit skotin till bana från áramótum. Danberg säger att medal urrada sig att styrka lögreglunni i Svíþjóð till muna. Det absolut viktigaste är att stärka polisen. Polisen måste vara större. Vi ska växa polisen med 10 000 fler anställda på 5 år. Den största tillväxten av polisen i modern tid. Vi måste också ge polisen nya verktyg. Tilstendur að losa holræsaúrgangi í Glerárdal ofan Akureyrar. Eigandi ferðaþjónustu fyrirtækis á svæðinu er mjög ósáttur og íhugar að hætta starfsemi. Sorpurðun á Glerárdal lagðist af árið 2011 og allt óflokkað sorp á Eyjafjarðarsvæðinu flutt í vestur Húnavatnssýslu til urðunar. Þangað hefur efnum úr holræsum einnig verið ekið en á því verður nú breyting. Bæjaryfirvöld hafa ákveðið að koma efnunum fyrir á Glerárdal til endurvinnslu. Fyrirtækið Extreme Icelandic Adventures býður upp á snjósleðaferðir steinsnar frá losunastaðnum og eigandinn afar ósáttur. Hérna svæðin niðurfrá sem svona mitt æfingarsvæði og veturnar. Verið að girða af svæði og það á að grafa holur og nú á að senda alla holræsisbílana hingað upp til að losa. Forseti bæjarstjórnar á Akureyri segir staðinn henta vel til losunar og telur að hann muni ekki trufla útivistarunnendur á svæðinu. Og hinn kosturinn að keyra þetta vestur 150 km sem getur ekki talist umhverfisvænn og samræmist ekki okkar umhverfisstefnu þannig að við erum að finna græna lausnir í þessu sem öðru. Við munum ganga frá þessu þannig eins og bestur og kosið og þetta allt undir eftirliti heilbrigðiseftirlitsins þannig að þessi staður ekkit verri eða betri en annars. En Sigurður ósammála og segist ekki muni sætta sig við þetta. Hann tilbúinn að fara í hart gegn Akureyrarbæ. Þetta tekið það á mig að í gærkvöldi var ég já við spáði að hætta þessu bara. Ég veit það ekki, ég kannski fer eitthvað kvöldið hérna niður og dreg upp alla staurana. Ég kannski settur kalla á löggun átaði, ég veit það ekki enn. Sænski umhverfisverndarsinninn Greta Thunberg kom til New York nú á 6. tímanum í kvöld. Thunberg á býsna langt ferðalaga baki en hún ýtti úr vör í Plymouth á Englandi fyrir 15 dögum. Hún vildi ekki fljúga áfangastað vegna mengunar frá flugunum. Skútan sem hefur ferjað hana yfir hafið knúin sólarrafluðum og sérstakri túrbínu sem framleiðir rafmagn með vistvænum hætti. Í New York ætla Thunberg að ávarpa loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna.
Bæjarhátíðin Mosfellsbæjar í túninu heima er haldin síðustu helgina í ágúst ár hvert. Hljómsveitin Góss ætlar að hefja hátíðina í ár með hugljúfum tónum í Lágafellskirkju eða er ekki svo Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir? Jú, mikið rétt. Fólk er byrjað að streyma hérna að og þessi tónleikastaður á sér svona sérstakan stað í hjörtum ykkar, ekki satt? Jú, það má segja það. Við tókum upp plötu hérna í vor og fengum að vera hérna í þrjá daga og þau voru svo almennilega og liðilega við okkur hérna, fólki í kirkjunni. Okkur þykir bara voru gott að koma aftur og spila smá tónleika. Og þið eru búin að ferðast og spila allt land í sumar og á frekar svona óhefðbundnum tónleikastöðum. Hvað svona stendur upp úr? Já, það er smá erfitt kannski að velja eitthvað eitt, en það var vissulega dálítið áhugavert að spila til að mynda í Þórsmörk úti fyrir mörgundru manns í bara geggjuðu veðri og bara í, já, fyrstu helgin í júli, það var algjörlega dásalegt, en svo bara inn í Bjarnafirði, við förum alltaf þangað. Reykjanesi, bara ég veist að ég geti ekki fyrir að pikka eitthvað út en það var bara dásalegt að fá að fara allar þessi staði. Frábært, ég held að sé við að enda þetta á smá tónlist. Fram í heiðranna ró, fann ég bólstað og ljó, þar sem birki og fjalldrapinn grær. Þar er vistinn er góð, aldrei heyrist það mjóð, þar er himinn niður og nær. Nú skulum við vita hvernig við erum á Mosfellinga og aðra landsmenn. Norðaustan gola eða kaldi vestanlands á morgun en annars hægari vindur skýjað allt land og dálítil væta með köflum. Hiti 5-14 stig hlýjast sunnanlands og það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfurnar strax að loknum íþróttum og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á þar. Kvennalandsliði fótbolta hefur leik í undankeppni EM 2021 á morgun. Fyrirliðin segir tillökun í hópnum að hefja leiðina á EM. Það skiptust á skin og skúrir hjá helstu tennisstjörnum heims á síðasta risamóti ársins. Og fornfræg ensk fótboltalið rata í fjárhagslegar ógöngur á meðan úrvalsdeildin makar krókin sem aldrei fyrr. Helstu atriðin hjá okkur í kvöld. Hart var tekist á þriðja orkupakkan á Alþingi í dag er umræðan hélt áfram að loknu hlýi sem samið varum í vor. Þingmaður Viðreisnar sagði Miðflokksmenn halda áfram sama samhengislausa bulli nú áður. Stjórnarandstaðan í Bretlandi hefur brugðist harkalega við eftir að Boris Johnson forsætisráðherra ákvað að framlengja þinghlé fram í miðjan október er aðeins hálfur mánuður verður áður en Bretar eiga að yfirgefa Evrópusambandið. Seðlabankinn lækkaði stýrivexti 0,25% í dag. Seðlabankastjóri sér fram á frekari vaxtalækkanir gangi verðbólguspár eftir. Hagvaxtarhorfur hafi versnað vegna dráttar á endurreist ferðaþjónustunum. Hver Íslendingur losar að meðaltali 650 kíló af sorpu á ári sem hið fjórða mesta í Evrópu. Umhverfisráðherra segir í skoðun að setja flokkunarskyldu á heimili og fyrirtæki. Þessum fréttatíma lokið og næst eru íþróttir og veður og svo Kastljósið og svo erum við hér aftur klukkan 10 í kvöld bæði útvarpi og sjónvarpi. Rúv.is vakir allan sólarhringinn. Verðið sæl.